Gylch y gwartheg Holstein, ac mae yna ddosbarth da tu ôl I fi, mae Tom Phillips nôl gen I wan, dwi'n ffodus iawn wedi lle cyfnewid rhwng Tom a Gareth, ac mae'r hael yn dal I gwenu, a be di'r oedran gwenu, gwartheg hefflod hun I nhw? Ie, dosbarth un. Ni wedi cael y dosbarth trysiedu iau. Oedd fwy o rhif myni, a oedd trysiedu arbennig o dda yn y dosbarth ni. Dim ond peder sydd ati fan undau, ond Mae'n nhw'n beth esiampl dda o'r bryd. Dwi'n mynd credu bod nhw falle o'r un ansawdd ar dwi'n y dar orau oedd yn i'r dosbarth dwytha yma. A chdi? A rhaid fi bod yn falus beth dwi'n gweud, ond fel a dwi'n gweld I ar y... Wel na... Na pam ti wedi gofyn I fi ddod Dych chi yma I weid eich barn, Tom. A dwi'n gwybod bod chi'n barod I ddeud hwnnw. Wel na, ond mae'n anodd cael o hyd, Mae'n lle oedd I Oslawer Dydd o pawb at arw stoc, ac oedd yr uniformi ti'n dal beth tebyg I gilydd. Dych chi'n defnyddio had lot o wahanol deiro? Odi, mae'n hollol wir da. Ti'n cael fwy o gysondeb y tarw dinan, da ti fel ti wso fe'n ar y fiches yn llawn. Ond dwi'n credu ni wedi canolbwyntio yn weddol gryf yn y blynyddoedd diwethaf am y fath o anifeiliaid ni moyn. A dwi'n credu ti'n gweld mwy a mwy yn dod trwyddo fe. Chybod chi'n darllen lot o bypyrau wan ac ystadegau, teirw a be maen nhw wedi wneud. Dyn nhw weddol agos ar y cyfan? O, dyn ni'r addeheliaeth iawn. Dwi'n credu bod y maes genomics mae ni wedi symud mewn o fe, a felly yn y bach yn fwy gofidus. Gormod o bwyslais felly ar y ffigurau, ond mae'n drychu'n debyg bod e'n gweithio hyd yn hyn. Ond gewn ni weld, amser o ddengis a bydd e mor llwyddiannus a maen nhw'n tybio bydd e. Ac chywod fel ni'n gweud yn gynharach yn mae'n bwysig bod chi'n gallu cael cymaint o'ch llaeth allan o'r borfa beth chi'n gynnyrchu. Chywod mae bobl o dywediad o bobl, os na ni'n ffyd o lot, mae seilage dyna chi. Ond iawn, mae hwnnw'n costi heddiw ar y dwe. A hwnnw'n eitha drud I gynnyrchu, a sgallu di pori rhyw gymaint gyda'r gwartheg am gyfnodau fel sy'n yn addas I dy ffarm di a dy fiches di. Mae'n mwy effeithiol lawer. Y dosbarth yma, dyma bach, yn fwy cymysglyd. Mae dy dreisiad fan hyn sy'n fwy tebyg I beth ni'n gyfarwydd ag yn Cylch Holstein bellach. Ond mae'n un ail fan hyn. Dwi'n credu mae treisiad I gael ei mewnforio o Ffrainc yw on. Dim mor dal, dim mor hidiog ar un sy'n ar y funud yn... Edrych yn bach, yn golledig yn ganol yr ein Oedd hi'n anodd. Dwi'n credu oedd hi... Alle bydd y rhain gweud rhaid I ennill, lle bydd yr gweilod yn sy'n credu bod hwnna'n hollol deg bob amser, ac sy'n llawer o wendider neu ddim. Mae'n gryf, mae'n llydan, mae'n cerdded yn rwydd, mae'n corio ei llath yn gyson ac yn gryf. Dwi'n eitha hoff iddi fod yn onest I ti. Oedd hi'n anodd falle I wybod I gwthio yn y dosbarth ma. Ond mae rai fi gamol, beth sydd wedi gwella yn eithriadol yn y gwartheg yma ydy'r cadeirau a'r tethau. Mae tethau hyfryd ar ein hwnnw. Wel, mae hwnna mor bwysig da. Mae'n arbennig o bwysig yn yr oes robots yma, ond dim lot o'r ein wedi godol gyda robots, ond mae fe rhywbeth sy'n bwysig. Yn fwy na, mae fe'n hollol bwysig yn y parlwr sydd gyda unrhyw un erbyn hyn, ac gyda cwmryd I parlwr rotor I ti ar enghraifft, ti roi'r peiriant ar y fiwch, a ti'n mynd I aros arni ddi, a ti'n mynd I odro mas yn effeithiol, a dim colli gafel ar y deth mae'n cael ei godro. A sy'n mwys pwy barlwr ti yndo fe, I ni wedi roi un mewn sy'n godro 100 o dda ar y tro, a siwrna ti roi'r peiriant lan, ti'n mynd roi'r aros na, a dim gollw yn y gyrraedd. Mae'n bwysig. Gwir. Ac wrth gwrs, mae'r bichod maen nhw'n fichod mawr, trwm. Mae gwaith bwydo arnyn nhw yn wared teg, maen nhw yn cynnyrchu gymryd o laeth a un bryd arall sydd o gwmpas yn dyn o chwyd yr Holstein. Fi sy'n sefyll ar y brig ar y funud yn perthyn I Kevin Rickard, draw na o Casgwent. A neis iawn I gweld e'n dod i'r brig. Trisiad mae Iwan Morgan Di'n mewnforio sy'n ail. Mae'n neis I gweld y bobl lleol yma. Di gael Iwan sioe dda iawn syniad y do? Do, mae fe'n cylchu jerseys ar Holsteins. Llawer un o'r bridwyr, ond ydych chi Holstein ydych chi gyn yn e? Ie, mae Arfon yn hoff iawn o Rai Coch a Gwyn. Ond nid yn un, mae fe'n dal at Rai Coch a Gwyn Holsteins. Na ti.
A mae'n braf o beth, Tom, cael mab i ddilyn di yn y gwaith bob dim di. Wel, dwi'n credu da i, allai weid yn holl onest yn ei bai bod y ddiddordeb gyda ge a bod e mor uchelgeisiol yn y diwydiant byddwn ni wedi cael gwared y gwartheg erbyn hyn. Ac os dwi ddim yn neis gweithio am ddim, dau. Ti'n iawn. Ei, gwrandwch ar y nodi na gytre. A dyn ni gyd yn gweithio ar ei wath i fi gael. Dewch nôl o ti mos lawr.